Aliran sungai di Pasar Teluk Dalam Muara, Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah, dalam beberapa bulan ini sudah kada dilakukan pembersihan. Akibatnya, wayah musim kemarau, aliran sungai di kawasan tersebut menimbulkan bau. Aliran sungai di kawasan muka Pasar Teluk Dalam Muara ini dirasa sangat mengganggu kenyamanan pengunjung nang ingin berbelanja. Untuk kabar lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Aliran sungai di Pasar Teluk Dalam Muara, Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah dalam beberapa bulan ini sudah kada dilakukan pembersihan. Akibatnya, wayah musim kemarau, aliran sungai di kawasan tersebut menimbulkan bau. Anto, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 9 September 2020 memadahakan, sudah hampir beberapa bulan ini aliran sungai di muka Pasar Teluk Dalam Muara ini surut lantaran kemarau panjang. Selain itu, banyak didapati ratik dedaunan wan plastik nang ada di sungai tersebut. Akibatnya menimbulkan bau wan rigat. Menurut Anto, aliran sungai ini merupakan aliran sungai besar wan berada di depan pasar tradisional milik pemerintah Kota Banjarmasin. Harusnya pemangku kebersihan dari instansi terkait bisa melakukan pembersihan tiga kali dalam seminggu, supaya aliran sungai ini tetap terlihat barasih. Kayapa nih, Pak, munnya sungainya kaya ini, Pak, terganggu kada ke masyarakat kaya ada bau-bau keluar gitu? Terganggu lah kan sebenarnya kan, kadangkalan ini kan membuat kita anu juga ya lah. Agak risih lah. Bau-bau air ini kan keluar juga. Jadi sebagai anu bagusnya kita keruk lagi, Pak. Pak, perlu, Pak, dalam seminggu tuh berapa kali dibersihi kalau haratan kemarau kaya ini mungkin, Pak, kepada Kemarau mungkin satu minggu itu bisa dua tiga kali lah. Harusnya. Sekarang gimana, Pak? Dibersihkannya pas haratan apa? Pas hari banyu pasang aja. Itu aja, Pak, lah. Banyu pasang aja yang membersihkan. Apa, Pak, yang jadi kendala jadi rigat banar nih, Pak? Ini kan terutama plastik sama ini tambahin ini daun-daun nih. Oh, iya, iya. Ini kan mau hancur tuh, kayak saya 2 bulan ini kan mau hancur. Iya, iya. Kalau daun lain kan bisa hancur loh. Perlu lah mungkin, Pak, ini dikeruk lagi kah? Bisa, bisa dikeruk. Dangkal lah kalau dilihat nih, Pak. Ini dangkal banget anunya, kalau anunya saya paling saya ini lah. Ini ditaburi saya ini, Bang. Inggih. Lumpurnya. Pak, cuman yang rigat banar kaya ini, Pak, baru di tahun-tahun ini kah, Pak, atau sudah mulai dulu? Udah berapa tahun lah. Yang kaya ini emang. Kalau dulu kan waktu anu tuh masih ada kan pengerukan kan. Bukan setahun dua kali ada pengerukan. Sekarang ada lagi ada pengerukan. Sementara itu, Ahmad, salah seorang warga lainnya, jua mengaku keindahan aliran sungai di Pasar Teluk Dalam Muara dalam beberapa bulan ini terlihat sangat kumuh wan menimbulkan bau. Sebagai pengunjung pasar, maka Ahmad pun berharap dinas terkait bisa membersihkan seluruh aliran sungai di kawasan muka Pasar Teluk Dalam Muara tersebut karena sangat mengganggu kenyamanan pengunjung nang ingin berbelanja. Ya, Pak, mengganggu lah, Pak, gasan yang pengunjung pasar lawan yang mungkin Memang mengganggu, Bang. Iya, nggih. Kalau yang baunya timbul itu kan mengganggu pada lingkungan pasar. Heeh. Yang kaya ini banar nih, Pak, sudah berapa ini, Pak? Maksudnya berapa lawas, Pak? Yang kaya ini, Bu. Sudah lawas lah, Pak, lah? Lawas ya. Kalau kadada yang membersihkan nggak, Pak, dari Ada, tapi kadang sebulan sekali kah, pakai apa gitu nah, ya lah. Pak, ada dari kotamadya jua kadang-kadang. Oh, inggih. Ini dalam bulan-bulan ini ada membersihkan nggak ada, Pak? Sudah ada mungkin. Ada, ada. Ada. Ada, ada. Pak, kalau lagi musim kemarau kaya ini kan gampang banget kaya ini, Pak, lah. Iya. Iya. Nah, rokoknya jangan dulu, Pak. Ya. Jadi perlu lah, Pak, mungkin seminggu tuh berapa kali dibersihi, Pak, mun lagi kaya ini mungkin, Pak? Ini, iya, Bu, tanya. Iya, Bu, pembersihan. Ini bagian pembersihan, Bu. Nah, dari Sekali mana? Seminggu sekali. Seminggu sekali. Jadi perlu dibersihkan, Pak, lah. Ya.